Ulit. Yeah! Bigat. Pwede nang anihin. Let's go. Basic. Lalaki. Ganda. Ayun o. Diba nakahang lang yung nakahang lang yung bunga, hindi bumabagsak. Kasi pag pinabagsak mo yun, sira yung bunga, sayang. Kaya pero pag ganito, maganda oh. Lalaki. Ganda ng bunga. Kuhanin natin. Oh, gano'ng kalaki oh. Ulit. Yeah! Bigat. Bigat oh. Dami. Ay, ganda ng bunga. Yung ganito sana lahat. Sulit na sulit oh. Lakat. Grabe, laki. Sulit. Let's go. Pilingin natin. Pagpiling muna. Yeah. Bigat, laki. Ayan o, available. Available na available to. PM is the key. Ayan o. Diba? Lalaki. Sulit. May mga langgam, makatil langgam na to. Hanggang dulo, mataba. Malalaki. Oh. Yeah. Init. Mainit. Mainit na. Nabot tayong tanghali. Ay, ito pa isa oh. Diba? Yari na. Ito na yung nakuha natin lahat oh. Dami. Yeah. Diba? Maliwanag masyado. Ganda yan oh. Sulit. No. Yun yung nakakuha natin lahat. Yan. Ibang ganda.